Toso tiko yani na yabaki, ko na dau tawa guilecavi. Niu nanumi iko dau lomani. Kena mani daru lai sota, au gadreva dia mo kila. Lequ dodonu, nomu sa mai biuti au kina. E cava beka noqu cala, se cava beka au cakava, nomu sa mai biuti au kina. Lequ dre, lequ dre, mo nanumi au. Na noqu dina sa na mai lusi maumau. Lequ dre, e mositi au. Na noqu gole tu ka sega ni tatau. Na nomu gole tu ka sega. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia vinaka, donumaka tale tiko na noda yaua ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi edaidai, ena da vakavinavinaka tale tiko kina na veitokoni ni kabani qo na Punjas ena bogi edaidai, brought to you by Bakers Fresh. Love the taste. Vakavinavinaka tiko kina ena vuku ni nona veitokoni, rawa ni tokoni tu kina e dua na gauna ni dau mai cava tu ena dua na siga ni veiqaravi. Da mai dabe tu i vale, vakayakavi oti tiko. Ia, sa da qai vavakasamataka tale tu se cava tale me qaravi, se me dua mada ga bau mai talotu vata kei keda, me vaka ni ra ogaoga ga na marama tina ena vuku ni kena masine ni kana, kena vorotaki tale tu nodra iyaya ni vuli ira na gone. Ia, me bau dua mada ga me bau talanoa lasu tu vei keda ena bogi nikua. Ia, qo ena kena program, kevaka o sa sema tiko mai ena bogi nikua, nanuma mo na like-taka, mo na share-taka tale ga. Qo vaseavu tu ga kina ni veidredre eso lako curumi ena siga nikua kei na kena itavi, e. Ia, na noda talanoa lasa ena bogi edaidai. Era sa dabe tiko na gonevuli mai, isa dou bula vinaka qori mai Vusiniwai Lala Bal, sa dou bula vinaka na ita. Bula vinaka na sema tiko mai qori mai Wailevu mai Kadavu, e. Era dabe tiko na gonevuli mai Vanua Levu. Era sa dabe tiko na gonevuli mai Vanua Levu ena kena sa tekivutaki na vuli ena yabaki oqo. Sa tekivu me sa vatataro sara tiko na qasenivuli. Laurai mada o cei mada vei ira na gone oqo. Na gauna e tiko mai kina i vale, sega sara ni kauta na yalona kei na nona vakasama na veika e vulica mai na yabaki sa oti. Ni lako mai qo me mai tekivu vuli tale qo ena dua tale kalasi vou. Se matata tiko ga vei koya eso na veika a vulica, se sega, e? Qo vei ira na kalasi dua me ra sa cabe ki na kalasi rua. Ena gauna sa vakamacala tiko kina o qasenivuli, veiciciyaki tiko na nona vakanananu se me na tukuna vakacava, me tovolei ira vakacava na gonevuli. Sa mani tukuna sara yani na qasenivuli qo ki vei ira na gonevuli. Ragone, au sa na vosa vakavalagi mada yani vei kemuni. Sa vosa vakavalagi sara na qasenivuli qo. Students, bula vinaka. Bula vinaka o ira na gonevuli. Bula vinaka sir. Na gauna ga bula vinaka sir kina na gone qo. O ira na ragone, sa vosa sara ga vakavalagi na qasenivuli qo, sa tukuna yani vei ira na gone. Two plus one. Sa ra dagava cake tu na qasenivuli qo o ira na gone mai Vanua Levu qo, ra sa dagava cake tu na qasenivuli qo me ra vavakasamataka tu na levu ni qito vakayacori tu mai ena gauna ni siga ni sucu, vaka kina gauna ni sereki, me yacova mai na tawase ni yabaki tekivu na vuli ya. Sa veiveiyali tale tu na one plus one. Sa ra vararai toka ga o ira na gone sa vakaraici qasenivuli tu yani. Se vavakasamataka tu ira, one plus one, one plus one. Me ra saga me ra recall taka lesu tale na veika ra vulica. Se ra vatu ga vaya ni o qasenivuli ni lako tu ena koya vosa tu yani vavalagi. Can somebody answer one plus one? Nona vaka sara ga ni vaya o koya. Io, the answer, he should give me the answer in a quick way. In a quick way. Me vakatotolo na nomu sauma ga mai na taro. Okay. O cei vei kemuni qo? Vaka ga ni vaka na qasenivuli, sega ni ka me ra mai. E dua na gone qo. O Vetero. E dabe sara tu mai muri. Qo na gone qo, na gone ni Wainunu mai Bua. Ko nona qai tukuni ga mai ya na, o cei vei kemuni qo sa rawa ni, sa lave liga sara ga qo Vetero. Nona lave liga tu ga na Vetero. Ia, one plus one, Vetero. Quickly. One plus one, Vetero. Nona vaka ga ni vaqo ko vei gone vuli qo. Qai kena isau tale tu mai na quickly. Vei kemuni na turaga na marama, oya na noda italanoa lasa ena bogi nikua. Me vaka ni tukuna na qasenivuli qo. You have to answer the question quickly. Sega ni ka bera na gone vuli qo. One plus one, Petero. Ia na Petero. Quickly. Oya na noda italanoa lasa ena bogi nidai. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia da vakavinavinaka tiko kina ki na kabani qo na Punjas ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni kena mai duva tale tu ena vuku ni kena mai rogoci tale tu na veitalanoa lasa eso ena bogi nidai. Rawa ni mai vakalaqau tu ga kina ni bogi nidai ena vuku ni vu itavi eso eda qarava tu. Vaka kina kei na vakacavara tale tu mai na dua na siga ni cakacaka. Found you, Mister. Bring it back to me. Found you, Mister. Bring it back to me. Isa mai berata sara o Mere Vereivalu na vuku ni talanoa lasa mai Vanua Levu. Bula vinaka tau, bula vinaka. Hey yo, this is the original DJ Box alongside Wired and J Hope. Yeah. You my shoe baba, my shoe baba. You my shoe baba. Yeah. Original, me even beauty. You making me like, oh, da, da. Oh, da, da. This drama queen, black and beauty. Find what to pride. Oh, da, da. You chicken. Io, sa vakabula saka yani vei kemuni kece na turaga, marama, na cauravou, na goneyalewa ni sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua ena Facebook page ni Viti FM qo. Vakabula saka yani qori vei Vusuni Wailala Bals, ni bula vinaka, vakarorogo toka ga mai qori mai Wailevu mai Kadavu, dou bula vinaka, e. Verera Kavosa, ni bula vinaka mataqali, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni, yadra, yadra vinaka. Wana Nakamica Nabeqa, ni bula vinaka, me nanumi yani vei ira ni koro qori mai Navunivi, na koro Tubu Ra, sega ni guilecavi kina, rau na vakayavi ika tiko ga qori e vale, Elizabeth Betty, Marica kei Wana Nakamica Nabeqa. Veinanumi tiko yani qo na gone mai Naoba, Navitilevu Bay. O Cola Yawa, dou bula vinaka, e. Vakakina vakabula toka yani vei Verera Kavosa, mataqali Sobo. Vusuni Wailala Bals. Ei, Disau, ni bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na mai na cakacaka bogi tiko ga qori, vakabibi vei ira tale ga na nomudou dui lewe ni vuvale, Rose ga kei Rose ena BYSS school compound. Dou bula vinaka. E Mere Vereivalu, bula vinaka mai Tau. Vakakina vei Midi Rokotinivono, ni bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina. Sobo. Vinaka vakalevu mataqali. Rai Vunibaka, ni bula vinaka mai Ucunivatu, Cakaudrove. Me nanumi yani kina vei Pase Maca Matthew, o Rai Vunibaka kei Jack Fisher, dou bula vinaka, e. Ei, Naomi Vaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Mere Ranuku, bula vinaka mai Tau, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni mai Palm Island, mai Queensland, ena bogi edaidai, e. Bulu, bulu. Io, e jina, e. Semu Waqa, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga na soqosoqo na tiko ga qori e Malolo, Transmitter Road qori mai Nadi, vakanuinui vinaka tu yani. Kaci ga Tuks, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei tavale Waila. Dou bula vinaka. Midi Rokotinivono, me qai nanumi kece ga kina na matavuvale kece nei Momo Sakiusa Laba, kei na nona vuvale, kei na matavuvale kece nei Momo Pau Laba. Mai Pacific Harbour, veinanumi tiko ga yani qo, Sainimili, Villa Maria Community Mid Road, mai Nabua. Vakabula tale tu yani vei Elisabeta Daurewa, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua, me nanumi tale kina Rockingham, Perth, matavuvale na Koro kei na Navurai, dou bula vinaka, e. Ei, Kaci ga Tuks, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni, Tuks Mate, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na soqosoqo na vakayacori tu ga qori Raviravi na Bualu. Bua, vei Ben, Soko, Wame, Kuila, Lesi, kei Disai, dou bula vinaka, e. Kaci ga Tuks, bula vinaka. Vakakina vei Mesake Tuitata, bula vinaka Tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, Sova Kalia Limiva, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Io, vakabula tale tu ga yani qori vei Bui Nakiso, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori na sere vei Milika Sokidi, na marama ni Vakatutu mai Nadi, e. Vakanuinui vinaka tu yani Kaci ga Tuks. Me qai nanumi tu ga yani kina lewe ni koro e Makadru, Matuku mai Lau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, e. Sova Kalia Limiva, ni bula vinaka, ni bula vinaka mataqali. Vakakina vei Mogi Niulele, cola vinaka, cola vinaka. Marcelina Badi. Isa, bula vinaka Tau, sa qai oti sara ga qo e dua na italanoa mai Vanua Levu, sa calata vakalevu. Qai sarava tale vakamalua na yaloyalo ni se video qo, sa loloma tale tu ga yani qo mai Viti, ki vei iko, vakabibi ga vei kemuni. E, Sova Kalia Limiva, bula vinaka, bula vinaka. Niko o Roko Waimatata, ni bula vinaka, vakarorogo toka yani qori mai Wellington, mai New South Wales, dou bula vinaka. Vakabula tale vei Josefa Qativi, ni bula vinaka, me nanumi yani vei Josefa Ravutugaga, mai Dakuivuna, Wainibuka, Tailevu. Vakarorogo sara tiko mai qori na siteseni ni ovisa ga mai Wainikoro, tikina Nadogo, yasana ko Macuata, dou bula vinaka, e. Sara Vunisa, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai. Wais Koroi, bula vinaka tau, sema tiko mai mai Santo, mai Vanuatu. Nanumi ga kina nomu veitinani mai Nasawana mai Bua, e. Isa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena bogi nidai. Dua ga na nomu like ena vuku ni noda program qo. Tokoni tu ga kina na vuku ni veitokoni vakayacori tiko mai na kabani qo, na Punjas, me baleta na tiki ni gauna qo, e. Dua na nomu like, dua na nomu share.